Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua ku Isna Nala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Batang berita dipun ke enggau 31 iti projek penyungkak disadang deka mulai ke 56 bilion ringgit ngagai asil kasar dalam menua KDNK Sarawak ba taun 2030. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah nambah kenyak ba sektor minyak enggau gas, 6 iti projek penyungkak disadang mulai ke asil 34 bilion ringgit ngagai KDNK Sarawak ba taun ke sebaka. The projects are 1. Bintulu Petrochemical Hub and Sarawak Petchem Methanol Plant, 16 billion ringgit. 2. Rosmari, Marjoram and Lang Lebah Onshore Gas Plant Bintulu, 13.9 billion ringgit. 3. Samalaju Emiri Combined Cycle Gas Turbine CCGT Power Plants, 2.4 billion ringgit. And 4. 1.7 billion from the proposed Lawas Petrochemical Development. Ia berjakuk minyak mayang natai ke simpul Baum Kunsi Negeri Dun Sarawak ke-19 hari 3. Nambah kecekuk ia, Datuk Patinggi Abang Zohari Madah, agi mayuh projek meranak ke pokok patut diserungkai ba sektor minyak enggau gas. Kuya Petroleum Sarawak Berhad Petros diatuk benung berjalai ke pansiak pengulih ngagak hub gas Kuching ke Terubaya ba pemansang minyak enggau gas K5. Ia madah hub gasnya dekat nyukung turbin gas sekitaran gabungan CCGT baru ke pengelikun bekal kuasa timpuh panjai Greater Kuching. Nangkanya Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari Madah pemutus ngambil kompeni bilun MASwings besai reti ngagai pengawak ngemarah ke perkara pengangkut enggau logistik Sarawak. Kuya kompeni bilun enggik Sarawak nyak dekat nyendia ke servis penerbai bilun ke entap agi nyengkau mbak pejalai tik kurang mai penguntung. Ia madah tu sebakal ngau pengawak perintah meranak ke puku, bak pemansang infrastruktur ke pemaya enggau pengelantang rakyat lalu ukai berpelasar ke penguntung aja. I am confident that this initiative will improve our air connectivity and open more opportunities in trade, business and tourism. The improvement will allow us to better promote Sarawak as a premium destination for responsible tourism and business event given Sarawak natural setting and eco-friendly environment. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari Megak Madah, Sarawak cakah nyungkak ke sektor penerbai bilun, lalu ngeremai ke pejalainya ngagai menua bukai lebih lagi ngagai Hong Kong, Shenzhen, Singapura, Indonesia ngau menua bukai di Asia Tenggara. Kelimpah harinya aku ya, Perintah Sarawak benung nempak nengeri tu nyeri hub penerbai bilun, Nengah pengawal numbuh ke perengka guna ngadu engau ngemanah MRO kelimpah palan latih di rantau tu, kenyadi pengawal nyungkak tikas penyikar servis penerbai bilun. Bak penghujung simpul area, Premier Sarawak mai berita gagal gagai orang kerja perintah negeri tu engau pemutus merik sidap bantu khas wang BKK 2 bulan batang gaji. Ku ia bantuknya belak nyengkau badan berkanun Sarawak engau upis berkuasa menua Sarawak. Ia marah BKK nya dekat mungkur belanja 172 juta ringgit ti dibayar sepedau ujung tahun tu. Bagi menghargai jasa penjabat awam, sukacita saya bagi pihak rakan-rakan saya mengumumkan pembayaran bantuan khas kewangan kepada semua anggota Perkhidmatan Awam Sarawak termasuk Badan Berkanun Sarawak dan pihak berkuasa tempatan Sarawak sebanyak 2 bulan gaji pokok mereka. Pembayaran bantuan khas kewangan ini akan dibuat sebelum penghujung tahun 2023. Dianggarkan seramai 28,000 anggota Perkhidmatan Awam Sarawak tersebut akan menerima bantuan khas kewangan yang melibatkan anggaran perbelanjaan dan implikasi kewangan sebanyak 172 juta ringgit. Premier Sarawak megak madah ke orang kerja perintah besar ke gawak bernegeri tu belak nerima BKK 600 ringgit. Kuya sidatuk nyengkom 130,000 ikut raban uniform, raban pengelikun engau badan berkanun perintah besar berkawal alai bantuknya dekat berkena ke belanja 78 juta ringgit ti dibayar pun tahun sitik agi. Dulu ari nya, Sapit Premier Sarawak ti mega Menteri Pengeraja Asal enggau Pemansang Mengeri 2 Sarawak, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, perintah udah ngaga 71 titik projek skim gempuru SPS enggau skim nangkir genturung pendiau SPK di Sarawak dekat 31 Oktober 2023. Bejaku maya ngenatai kesimpul ari Opis Menteri ya yang madah projeknya digagak dengan Langgur Pemansang Malaysia Lumpar ke-12 RMK 12 ti ngena belanja projek rakyat engau penyampau 1.13 bilion ringgit. Ku iya, tu mungkur 7,113 lot rumah dekat digagak ari 71 itik projeknya, 15 projek udah tembu lalu 56 itik projek dekat dipajak nyentuh ujung RMK 12. Sejak 6 Mei 2018, projek-projek SPS dan SPK yang dilaksanakan adalah menggunakan spesifikasi infrastruktur yang telah ditambah baik seperti jalan yang berturap, parit konkrit, lot-lot yang ditembok dan sistem retikulasi bekalan air serta bekalan elektrik. Kerajaan Sarawak juga telah menetapkan bayaran premium tanah tidak melebihi RM2,500 bagi setiap lot kediaman di dalam SPS dan SPK, walaupun kos penyediaan setiap lot tersebut dalam lingkungan RM120,000 hingga 150,000. Ini membuktikan keprihatinan kerajaan GPS yang senantiasa memberi perhatian kepada rakyat yang memerlukan bantuan. Bak perkara bukai, Dato' Amar Awang Tengah madah, nakak 31 Oktober 2023, bisi 1,118,851 hektar pemesai tanah, udah disukat lalu 867,516 hektar, udah digazet nyadi Rizab Komunal Bumi Putra Bertanam Bertupik dengan Seksyen 6 Kanun Tanah Negeri. Bak perkara bukai, Dato' Amar Awang Tengah madah ke Perintah Sarawak nengah Opis Pemansang Kayu Ramuk Sarawak Pusaka ngelanggur dekat nanam buluh ba 10,000 hektar pemesai tanah mengenai tahun 2030 ke dekat dikena industri ili. Ku iya, nyentuk diatu 3,661 hektar udah ditanam engau macam bangsa buluh. Ia madah pelian pemansang industri buluh udah digagak Pusaka ba tahun 2019 dikena numbuh ke industrinya engau berurun. Antara inisiatif yang dilaksanakan adalah mewujudkan tapak semayan buluh dan bambu sistem. Betul ke tidak sebenarnya? Membangunkan plot perintis pilot project di Sabal dan Tanjung Manis, membangunkan ladang buluh secara komersial dan melalui program penanaman dalam komuniti, membangunkan industri hiliran berasaskan buluh dan mempergiatkan aktiviti penyelidikan dan pembangunan. Ia kemegak Menteri Pengerja Asal Engau Pemansang Mengeri Dua Megak Madah, industri biojisim baka kayu pelet, biochar engau arang briket, belak ngembuan pengelebih di pemansang ke ekonomi gadung. Sehingga suku ketiga tahun ini, Sarawak telah mengekspor produk kayu pelet ke negara Jepun, Perancis dan Korea bernilai 36 juta ringgit Malaysia. Bab perkara bukai nangkannya, ia kemegak Menteri Dagang Antarabangsa Industri ngau Pemeranak Pukuk Mintred, madah ke sida udah numbuh ke inisiatif Invest Sarawak, ke nyadi one stop center ungkup pemeranak pukuk menupukai engau menua tumpu. Invest Sarawak ku ia udah berengkah berjalai ke pengawak kenyau ari bulan Ogos tu tadi, ti nyengkau merik servis lalau, ngemuntang pemeranak pukuk ngau dagang, ngelangkar pakej ke oleh matak pemeranak pukuk, ngatur kawal dagang ngau berarti projek strategik. Invest Sarawak will work closely with all ministries, agencies and Sarawak Trade and Tourism offices to promote investment and trade in Sarawak. Kelimpah rinyak yang madah ke Opis Dagang ngau Dagang Temuai Sarawak Singapura status ke ditumbuh pada tahun 2019 moga jadi fasilitator dagang, pemeranak pukuk ngau dagang temuai. Status aim to connect Sarawak to the global market through Singapore. Among the effort to connect Sarawak enterprises to Singapore market for food and promote tourism activities, including hosting webinars, participating in Singapore trade shows, and introducing Sarawak Ambassador Program as well as the Promotion Assistance Scheme. Nangkan beritanya, sepenyampau 30 bilion ringgit udah dikemendar dikena ngaga 1104 projek pemansang di Selampur Sarawak dengan Langgur Pemansang Malaysia ke-12 RMK-12. Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah, ari pansik tengan penggal taun tu enggau seririh tuju Pelin Pemansang Udah COVID-19 PCDS 2030, Perintah Sarawak udah niki ke siling RMK-12 ngagai 38 bilion ringgit. Ia ke mega Menteri Wang enggau Ekonomi Baru Kedua madah, tu dikena ngerumban pemansang di Sarawak lalu dikena nentu ke semua tuju ekonomi oleh dipenyadi manggai tahun 2030. At the outset of the 12th Malaysia Plan, a ceiling of ringgit Malaysia 30 billion has been approved to fund 1,104 development projects across Sarawak. Following a midterm review this year and to align with the objective of the post-COVID-19 Development Strategy 2030, the Sarawak government has raised the 12th Malaysia Plan ceiling to ringgit Malaysia 38 billion. The increase aimed to accelerate the development momentum in the state as to ensure realization of our strategic economic agenda come 2030 are achieved. Ia berjaku minyak mayang natai kesimpul hari UPS Menteri Baum Kunsin Negeri Dun Sarawak ke-19 hari 3. Bakal pemujur projek Transformation Menua Pesisir RTP, Dato' Amar Douglas Uggah madah bisik 7,731 itik projek diungkup ke enggau belanja siling 1.29 bilion ringgit. Under RTP, there are a total of 7,731 projects with an approved ceiling of ringgit Malaysia 1.29 billion. As of October 2023, 4,145 projects or 54% of the project has been completed, while the remaining 3,586 projects or 46% are at various stages of implementation. Kelimpah harinya, Dato' Amar Douglas Uggah ke Menteri Infrastruktur dan Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak madah ke UPS Kerja Raya JKR Sarawak udah ngemaduk ke kontrak 22 itik projek sakit peselampur negeri. Ia madah pemutusnya dikena ngurang ke penyampau projek terjanggal balatnya di, lalu nentu ke projeknya ulih ditembuk nitiah kelanggur. JKR Sarawak has taken several actions to reduce the number of critically delayed projects and to ensure their timely delivery. Among the action taken are the termination of the contract. As to date, a total of 22 contracts has been terminated, 16 of which are state-funded and 6 were federal. 15 of these terminated work has been revived through appointment of rescue contractor, while the remaining 7 are in pre-contract stage. Ku iya penyampaunya 15 itik projek udah berengkah digagak kontraktor baru, lalu 7 projek agi pra kontrak. Dato' Amar Douglas Uggah madah UPS Menteri dekat cakah matau semua projek ngambil ke ulih tembu enggau mujur. Ngalih ke berita bukai. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg udah bertemu enggau Mandal Presiden Republik Indonesia, Profesor Dr. HCKK Ma'ruf Amin di Kuching hari 3. Pengawal kediatur urung 40 minit nyak dikena berandau ke beberapa bengkah perkara kelimpah bertemu dengan peranak Indonesia di Sarawak mending ke penemu hari sida. Bola datai minyak bini Premier Sarawak Puan Sri Dato' Amar Juma'ani Tun Tuanku Bujang, Menteri Utility ngau Telekomunikasi Sarawak Dato' Sri Julaihi Narawi, ngau Sapit Menteri Berupis Premier Sarawak Integriti ngau Ombudsman Dato' Murshid Diraja Dr. John Dajaya. Profesor Dr. H. C. K. H. Maruf Amin datang di Kuching ngari ke Presiden Republik Indonesia Joko Widodo nguluk Forum Dagang Muslim Global GMBF 2023. Ia ngau bini Wuri Maruf Amin mujur datai buat Padang Bilun Terbangsa Kuching LTAK pukul 1 lemai hari 2. Nakak tu dulu Buletin Ukas Iban lemai tu bulai ngaku senanala. Berita kesi lagi tu daripada tengah semua laman media Ukas yang kau berportal ukas.sarawak.gov.my ngau Ukas channel YouTube. Dikena ngujung ke Buletin Ukas lemai tu kita mendak klip visi Premier Sarawak 2030 Mengeri Pintar Kuching. Ukas #SaluranInformasiRakyat. Selamat lemai. Visi Premier 2030 Bandaraya Pintar Sarawak. Sarawak sedang membangunkan pelan induk bandar pintar bagi kawasan-kawasan bandar yang akan mengutamakan kemampanan alam sekitar di dalam proses urbanisasi. Pelan Induk Bandar Pintar Kuching dibangunkan dengan mobiliti karbon rendah dan infrastruktur bandar pintar sebagai keutamaan yang penting di dalam pembangunan Ibu Negeri Sarawak pada masa hadapan. Dimulakan pada 2019 oleh Majlis Perbandaran Miri dan Sarawak Information System Sdn Berhad, SAINS. Antara komponen-komponennya termasuklah papan tanda digital, bandar selamat dan taman selamat, perparitan pintar, bas pintar, trak pintar, aplikasi bandar pintar, Miri Cares, Pelancongan Miri, Electronic Local Authority 2, ELA 2 dan Pusat Kawalan. Bangunan-bangunan hijau yang mematuhi Indeks Bangunan Hijau GBI antara yang menyerlah termasuk Universiti Teknologi Sarawak UTS di Sibu dan bangunan Dewan Bandaraya Miri. Pusat Operasi Bersepadu Sarawak SIOC merupakan komponen penting di dalam perancangan Bandar Pintar Sarawak dan saling boleh kendali serta ia adalah sebahagian dari inisiatif Kerajaan Sarawak dari visi Yang Amat Berhormat Datuk Tinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari bin Tun Datuk Abang Haji Openg, Premier Sarawak. Penggunaan meter elektrik pintar yang dimulakan oleh Sarawak Energy untuk mempertingkat pengalaman pengguna dan membekalkan perkhidmatan bacaan bil yang tepat berdasarkan penggunaan masa sebenar. Pusat Kawalan Bersepadu adalah yang terkini di pusat lokasi untuk memberi arahan, koordinasi dan membuat keputusan di dalam menyokong respon insiden. Sarawak bakal menjadi contoh kepada negeri-negeri lain di Malaysia dengan perancangan Bandar Pintar. Visi Premier Sarawak Maju 2030.